Bueno, miren, ya vamos por la doble B, la W. Es el nombre de la letra W, pero el sonido es wa, wa, wa. Como en water. Como en wacky, chistoso. Wacky. Oh, that's a wacky. Ok. Chistoso. Entonces, hay algunas palabras que ustedes no van a usar, pero las pueden oír. Y recuérdense que este es inglés para que porque yo sé que si estás acá es porque ya decidiste hablar inglés, querés sonar como gringo, que los gringos te acepten, querés abrazar la cultura del país de habla inglesa, pues entrale con todo. Y si estás en Guatemala o América Latina y estás buscando trabajo, pues cuando llegues a la empresa, al examen te pueden preguntar cualquier palabra, entrale con todo. Entonces, el disfraz chistoso hizo reír a todos. Bueno, miren, antes de eso, ahí está mi número, 3951-5940, WhatsApp, solo mensajes, $20 la hora por clase. Si hay dos en la casa o tres en Estados Unidos, pagan $20 por los tres. En Guatemala, 140 quetzales, tienen que ser a la misma hora. Pueden haber hasta 4 amigos aquí, 4 familiares en la casa, 140 quetzales por los 4. 140 por 3, 140 por 2, 140 por 1. Entre menos gente, más se avanza y más rápido. Así es la vida, amigos. Ok, entonces, disfraz chistoso hizo reír a todos. The wacky costume made everyone laugh. Laugh. The wacky costume made everyone laugh. The wacky costume made everyone laugh. Número 2, dice, ella compró una vela de cera en la tienda. Bueno, entonces, she bought a wax, así se dice cera, wax candle. Y miren, ahí también está el sonido de la A. Wax candle, ahí está, A. She bought a wax candle at the store. She bought a wax candle at the store. Okay. Otra vez, once more. She bought a wax candle at the store. Ok, recuérdense que estamos viendo el sonido de la W, y la A, como la cabra, Okay. Ustedes van a decir es una locura, pero así se aprende. Bueno, ahora vamos con la número 3. Number 3. Llevaba una chaqueta extraña al colegio. Ok. Entonces, miren, sí. Bueno, también esa es otra cosa. Yo creo que ya se los dije. Los sonidos están basados en familia. Por ejemplo, si wacky significa chistoso, wack significa como raro, como extraño, como que te hace reír, como que no sabes. Entonces es el mismo sonido. Entonces aquí, por ejemplo, él llevaba una chaqueta extraña al colegio. He wore a wack jacket to school. Sí, porque wacky dijimos chistoso, como la mirada se dice, ¡hala, puches! ¡Hola, gran! Ja, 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 ja. Entonces, wack también es extraño, chistoso, rara. ¿Verdad que no es común? Entonces, he wore a wack jacket to school. He wore a wack jacket to school. Ahí están oyendo el sonido de la A. He wore. Es una O abierta antes de las R's. He wore a wack jacket to school. Okay. Number 4. Usamos una esponja para limpiar el carrito, ¿verdad? El carrito, el carruaje, the wagon. Yo todavía conocí un wagon, lo vi en persona una vez, un carro de esos que tienen rueda. Entonces, nosotros usamos we used, recuérdense que la S que sigue está en medio de dos vocales, siempre va a ser Z. We used.
We used the sponge to clean the wagon. We used the sponge to clean the wagon. Ahora, si ustedes me miran estirando los labios, no es porque yo quiera ser wacky, chistoso. Es porque quiero que pongan atención a mis labios y a los sonidos, porque esto es inglés, no es español. Si es que el sonido que ustedes están oyendo lo tienen que aprender bien en todas las palabras. Oigan, we, ahí estoy haciendo un sonido de la I en inglés. We used a sponge, a sponge. Es un schwa y un schwa estresado. A sponge, ¿sí? To clean the, es un schwa, the wagon. We use a sponge to clean the wagon. We use a sponge to clean the wagon. We use a sponge to clean the wagon. ¿Ok? Pongan atención para que no pasen años y años y años y luego les digan, ay, ¿qué dijiste? Y ustedes, ay, pero si le dije la wagon. Bueno, la wagon, eso es español, es wagon. Wagon, no es la wagon, ¿ok? Bueno, entonces sigamos. Ahora nos toca que number 5, con la V, 5 y 6. Ok, number 5 dice, vi un carro encerado, perdón. Vi un carro encerado estacionado afuera. ¡Qué novedad! I saw, oigan, la O, I saw a waxed, porque ya está encerado, está en pasado. I saw a waxed car parked, pasado, parked outside. I saw a waxed car parked outside. Okay, I saw a waxed car parked outside. I saw a waxed car. O puedo hacer el acento en waxed, que es lo que interesa. Entonces digo, I saw a waxed car parked outside. A waxed car, waxed. I saw a waxed car parked outside. That's crazy. That's wacky. Number 6. Esa vieja película loca fue divertida. That old wacko movie was hilarious. Okay, that old wacko, loca, wacko, ¿verdad? That old wacko movie was hilarious. That old wacko movie was hilarious. Loca, divertida, que daba risa. Okay. Bueno, entonces que nos toca number 7. Tenemos que decir la V, 7. Y luego nos toca la 8. Okay. Entonces, vamos a ver. Number 7 dice, llenaron el carrito con compras. Okay. They filled the wagon with groceries. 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 Groceries. Ok, groceries no quiere decir groserías, quiere decir compras. Groceries. They filled the wagon with groceries. They filled the wagon with groceries. Number 8, el artista moldeó la cera con cuidado. The artist, pueden decir the artist, or the artist, shaped the wax carefully. The artist. Comiencen diciendo artist y ya conforme vayan domando la lengua dicen the artist. The artist shaped the wax carefully. El artista moldeó la cera con cuidado. Okay.
Once more, okay. They fill the wagon with groceries. Number 8, the artist shaped the wax carefully. Okay. Y ahora nos toca la 9, number 9 and 10. Muy bien. Entonces, ¿qué dice? Number 9, ella dijo que el chiste estuvo bien loco. She said the joke was totally whack. She said the joke was totally whack. Ella dijo que el chiste estuvo bien loco. Totally whack. Bien loco, totally whack. Ella dijo, she said the joke was totally whack. She said the joke was totally whack. Ella dijo que el chiste estuvo bien loco. She said the joke was totally whack. Number 10. Admiramos el carrito de madera antiguo. Sí, admiramos. Está bien, lo dije bien. Admiramos. Okay, we admire the antique wooden wagon. Ahí hay A en admire. We admire the antique. We admire the antique wooden wagon. Recuerden que el sonido que estamos practicando es la W, de la W, W, y la A, W, wagon. Wagon. Pero están los otros sonidos. We admire the antique wooden wagon. We admire the antique wooden wagon. Okay. ¿Se les está quedando? Bueno, si no se les está quedando, tenemos que hacer practice. Practice. Porque solo así se aprende, pues. Ok, entonces, ¿qué tenemos aquí? Vocabulario. Wacky, chistoso. Wacky. And wax, whack, extraño, loco. Wagon, carrito, carretón, carruaje, carreta. Pero no es la carreta esa que tiene una llantita y uno la empuja. Esa no. Esa se llama wheelbarrow, ¿ok? Este es wagon, carreta de las antiguas, con las ruedas grandotas, que la jalaban los caballos. Entonces, wagon, waxed, el pasado de wax, encerado. Wacko, loco, chiflado. Wackiness, locura. Entonces, aquí es donde tienen ustedes que poner atención, que miren, todas esas palabras, excepto las que no son parecidas, como wax y wagon, pero las demás sí están relacionadas. Si tomamos wacky, chistoso. Mira, tu chaqueta, tu chumpa es chistosa. Your jacket looks wacky to me. Your jacket looks wacky to me. It's funny. Y luego tenemos whack, loco, chistoso. Wacko, loco, chiflado. Wackiness, locura. Entonces, si whack se pronuncia con wa, entonces wacky, wacko, wackiness tienen el mismo patrón en el sonido. Tienen que poner atención a los patronos en los sonidos. Se repiten, todos se repiten. Y eso es lo que hace más fácil que ustedes aprendan los sonidos. Tenemos wag, mover la cola, ¿verdad? Como el meneo ese de wagging para abajo, wagging para un lado, wag, así. Wagging, ahí está, meneando. Tenemos whacked, agotado también. Oh, I'm so whacked, I'm so tired, I am so energyless, I am consumed, I am what? People dicen, oh, I'm dying. Exagerados, ¿verdad? Y luego tenemos waxy, que es ceroso, algo que tiene mucha cera, es waxy. Okay.
Y bueno, aquí tenemos otras. Ya casi vamos a terminar con todo el alfabeto y ese sonido. Entonces, miren, wagged, movió la cola. Well, she wagged her behind, her derriere. Ella movió el trasero. She wagged her derriere as she was passing by. I couldn't believe it. She was wagging her derriere like I didn't notice. Estaba moviendo el trasero como que yo no me di cuenta. Wag, wag. Ok, waxwork. Waxwork, figura de cera. Waxwork. Waxing, depilación. Waxing. En waxiness, textura cerosa. Ustedes dicen, oh, the waxiness on this paper feels really nice. La textura cerosa en este papel se siente muy bien. The waxiness on this paper feels really nice. Y luego tenemos waggly, movedizo, waggly. Y luego tenemos wagoner. Wagoner es el que maneja la carreta, el wagoner. Y luego tenemos wax pot, ¿ok? Recipiente donde se guarda la cera, es un wax pot. Amigos, miren, no se desesperen. Escuchen, practiquen, pongan las noticias en inglés, películas en inglés, busquen amigos en inglés, practiquen en inglés. Si ustedes hacen todo eso en 4, 5, 6 meses van a hablar inglés. Si ustedes quieren estudiar inglés 2, 3 minutos y luego se aburren porque TikTok es más divertido y pueden estar ahí pasando horas, pues éntrenle al TikTok, amigos, que no hay vergüenza también. Uno tiene que hacer sus cosas con orgullo. Nos vemos en el próximo. Desde Guatemala. Good luck.